Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bun furu sma sabi buku a tapu papira. A no sa de tumsi langa fosi yu kan go leisi Sranan buku fu Namku a tapu internet tu. A orga di e kari ensrefi Stichting Boekenportaal Suriname bigin na ini a yari 2019 fu poti ala sani abra go digitaal fu Namku buku di Sranan skrifiman nanga Sranan skrifi-uma meki. A marki de fu poti a website disi a loktu a yari disi ete. Dri dei wroko di psa, dan 16 sma ben kan teki den papira na ini anu fu SAO, taki den sabi meki krosi, nai krosi, du ala sani di kan nanga krosi sobun a training Textiele Werkvormen Advanced. Presidenti Chandrikapersad Santokhi Baba grani fu langa den fosi dri papira gi sma di wroko fu en. Den sma disi, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, sa abi anu na ini a tyaka fesi fu wi libimakandra. India aksi a bigi grontapu orga VN fu meki a bari taki a yari 2023 na a yari fu gerst. So FAO gi piki a tapu a aksi disi, den bigin nanga wan kampanye a heri yari disi di e sori nanga taki ala sani fu gerst. Gerst na wan sortu karu fu san den e meki blon nanga tra sortu toritori. Tu den wroko 7 fu maart di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de bigi fisiti na a ambassade fu India, pe den ben taki tori fu gerst. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.